la Employment Act ya la 2000 number 6 la 2000 linapereka ndime zosiyana-siyana. Linaperekanso nkhani yokuti azimayi ngati ali oyembekezera azipita kukapuma akangoti abereka, olo azitha kukhala ndi tchuti ndithu chosachepera miyezi iwiri, koma mumaona kuti ngati mboma amapereka 90 days, koma lamulo limakamba za miyezi iwiri. Koma boma poti timati ni model employer olemba ntchito amene timene kuti zimusatira kwambiri, muona kuti no olemba anthu ambiri ntchito amapereka miyezi 3, ena amatha kupitirirapo. So pano lamulo limeneli limapezeka kuti ngakhale lilipo koma limacheperabe, chifukwa ndiye kuti no mwana akabadwa ndikuti ikangota 3 months ndikuti mayi wake amayenera kuti azibwerera pa ntchito, ndikuti mwana uja ali pa khomo, ndikuti thanzi layamba kusowa chifukwa cha mkaka ndi zina zote zikusoweratu. Komanso ngakhale nthawi imene mzimayi uja akuyembekezera kuti mwana abadwe pamakhalanso mavuto ambiri, kulema, kutani, ntchito zolemesa zimene zimakhalapo. So 2021 Amendment Act imene ndi imene sopano yasongola kufewesa moyo kuti mzimayi woyembekezera nthawi imene ali woyembekezera apezeko mtendere wina, chifukwa takutisungira dziko tizidziwa zimenezo. Pochoka pamene ponso akaberekanso mwana akhalenso ndi mtendere wina. Magawo amenewo ndi amene akonzedwa mu 2021. Tiye ntunikire zimenezo. Zikomo kwambiri. Ndiyambire uku koyembekezera. Chabwino. Gawo 46 part A ikulankhula kuti mzimayi amene ali oyembekezera ngakhalenso amene akuyamwitsa, sana kambe nthawi yake yoyamwisira koma amene akuyembekezera komanso amene akuyamwitsa akuyenera kuti no pa gawo loyambirira apasidwe ntchito imene ili yofewa. Chabwino, ndikubwezeni kai pang'ono chabe tikonzeretu. Lamuloli likuvomera mzimayi wina aliyense kutha kukhala ndi pathupi komanso kukhala oyamwitsete. Posatengera kuti ali pa banja kapena ayi. Iyayi, kulibe zokuti ali pa banja nanga ali mzimayi. Zina zimaletsa kuti ayi musatenge pathupi. Ndikuti imene sikudziwa za malamulo. Chabwino tiyeni. So pano mzimayi amene ali woyembekezera ndiye kuti gawo limene lili the moment ali woyembekezera ndiye kuti sopano akuyenera kukambirana ndi ogwira ntchito kuti ayine nthumbimu muli chonchi. Ndiye kuti akambirane apasidwe mwayi wotha kumagwira ntchito mofewerako, yoyamba ntchito ikhale yofewerako. Chifukwa lamulo limene lila 2021 pa gawo lake linasinthanso gawo lina lachitatu la malamulo linaonjezerapo kuti no ntchito zonse zimene zikuchitika undertaking zimene zikuchitikanso kaya ndi kumamayini, migodi, gale mabasi, madraivala, mashopu, lalowa pena paliponse. Poyambirira lamulo lija silimagawa bwinobwino kuti no kodi malo ake antchito ndi ati, koma panaphatikizirapo kwina kulikonse. Ndiye kuti sopano mzimayi ameneyo alankhulidwe ndi olemba anthu ntchito mukonzere limodzi kuti no mmene zililimu muzigwira ntchito osati iyi yosenza matumba. Okay? Kuti mzimayi uja azikhala ndi mphamvu chifukwa tunkhani ndi tsogolo la mwana. Pochoka pamenepo mukuyeranso kupanga mgwirizano wokuti muzitha kusinthasitha. Mwina ngati amayamba 6 koloko kuthera 6 koloko. Funso lina. Nchifukwa chani lamulo likulizindikira kuti mzimayi apatsidwe ntchito zofewa chonchi? Chifukwa chimene ndikufunsira pali mawu kuti munthu amadya thukuta lake. Nanga kunkhani ino ya ndalama adzimpasanso mwina zocheperapo kapena zizitani. Chifukwa chani lamulo likutero? Lamulo poyambiriranso muzindikire zokuti no
kuti tizinenazo kuti no ndife dziko pali mwambi uja amati dziko ndi wanthu eya ehe umene uja so pano anthu amabwera bwanji anthu kuti amabwera ngati mzimayi ali woyembekezera sizingangotheka kumangogwa kumwamba kuti anthu amalawi population kuonjezereka ndiyeso pano chifukwa tino dziko likuyenera kuzindikira kuti amene amasunga moyo ndi mzimayi andi amzimayi amenewa ali ndi ufulu wogwira ntchito lamulo lifake linakonza pamene paja kuti uyu akusungidwa kuti akhalenso mmalawiyo ameneyo akhale otuluka wathanzi osati anyenjere chifukwa kuno kholo likugwira ntchito zokhamitsa ayi zonsezi ndikukonza kuno ufulu wa mwanayo komanso mtendere kuti kugwira ntchito kukhale kwa phindu chifukwa mzimayi wotopa nzosatheka kuti angagwire ntchito mwa phindu ngakhale mzibambo amene ali watopa sizitheka nde kupereka konseku nkokuno nthawi imene akugwira ntchitoyo akhale productive inunso muziweza kuti oh yes mzimayi wotopa wagogoda ntchito 6 hours akupita ntchito yooneka koma akhale pamene pachapa 6 to 6 watopa employer samkakamire kuti iyayi chabwino komanso employer asachosere benefit asachosere ubwino wina uliwonse salale ikhale yomweyo ngati kuli kuonjezera aonjezerenso pasapezeke kuti amuchosera china chonse lamulo nditu latsimikiziratu pamenepo sitingumupinja employer ayi chabwino atakhalusa kutsatira zimenezi pali ziphinjo zake tikamba kutsogoloko pitirizani ndiye sopano pochoka pamenepo apa tikukambatu mzimayi ndi woyembekezera akabereka mwana sopano mwana ndikuti ngoyamwisa ameneyo breastfeeding mwana amene akuyamwa ndiye kuti sopano pali lamulonso limene laonjezera pamenepa kuti mzimayiyu apitirizebe 1 kugwira ntchito mochepera komanso ntchito yofewa monga mene lankhulira gawo loyamba lija gawo lachiwiri sopano akufotokozeranso kuti no mzimayi amene sopano apasidwenso mwayi womati pazikhala mphindi sate kummawa ndi kumadzulo sate mphindi ndikuti 30 opuma kuti mzimayiyu ntchito yake nthawi imeneyoyo akayamwise mwana kofesi konko pamalo ntchito pompo pamalo ntchito pomwepo ngati akufuna kuti athe kupita kwina akhoza kupita koma pamalo ntchito chifukwa gawo linanso latsindikanso kunezo kuti pamalo pena paliponse pa ntchito papezeke malo okuti mzimayi amene ali woyamwisa athe kupita ndi kukayamwisa mwana wake mwamtendere komanso mwachimsisi ndiye kuti zikutanthauza kuti apitanso ku nyumba ngati pamalo antchito pomwepo pazipezeka malo amenewo ndimati employer amene sautsatira zimenezi palizo ziphinjo zake hayi timva kusogoloko ndithudi ndiye kuti no pamene paja mzimayi uja 1 ali pamtendere akugwira ntchito sakudera nkhawa kuti mwana ali ku nyumba komanso mwana uja akhala wathanzi chifukwa kholo likutuluka kukamuyamwisa kumukonzakonza bwinobwino likubwereranso kupitiriza kugwira ntchito ndikuti mtendere ulipo pamalo paja inu malo amene pali mtendere ntchito imayenda pamalo pamene palibe mtendere siziyenda nzaki chikale zimene anthu amanena kuti ayi mavuto wako uwasiye pa gate usalowe nawo ku kampani kuno inu mwasiya mwana ali ku nyumba mukuita kudziwa zokuti mwanayo mwezi uno ngwachifolo akufunika kuyamwa nthawi zino ndi kuti mzimayi mabere akupweteka mwana kuja kungolira ukhala ni mtendere ayi ndi lamulo limene likukonza sopati pamenepo chabwino ndiye kuti wayama mwana kupuma kumene amakapumako nkhani ya ndalama zimayenda bwanji sopano lamulo litu lachi 46 lomweli likutsindika kuti uyo olemba anthu ntchito
asachosere ndalama ina iliyonse. Okay. Osati ziti iyayi 30 minutes takuchotserani. Akhale pomwepo asamuchosere china chilichonse. Lamulo likutero. So zimene zinasintha mu 2021. Chabwino. Mbambo pa nthawi imeneyi lamulo likamba zotani? Bambo amene mkazi wake tinene kaya ndoyamwitsa kaya ndoyembekezera nayenso lamafunikira mwina ku nyumbako. Lamulo launikira ponso zimene? Lamulo lakonza. Lakonza pokuti no mzibambo osati nthawi yoyembekezera yayi. Koma nthawi yokhayo imene mwana wabadwa. Nthawi yoyembekezera bambo timakhoti kudumpha. Tamanga. Suna senze nawo mwana yayi. Kuti upeze nawo zofunikira pa nyumba. Yes. Koma nthawi imene mwana wabadwa bambo uyu ati ukakhala nawo pakhomo kulandira nawo mphatso mawiki awiri. Milungu ndithu iwiri. Bambo ndithu akusekerera mwana kumunyamula be pakhomo. Asiye pito ntchito. Iyo siye. Akalandire mphatso. Nchifukwa lamulo linaganiziraponso kuti bambo naye azikapuma kwa sabata ziwiri. Inu mukudziwa nthawi imene mayi ali ndi mwana wakhanda pamakhala zofunikira zambiri. Mzimayi watopa ndi kuchipatala mmene amabereka azimulandirako kaya. Kawiki kameneka nayenso mzimayi awongole konsana. Mzibambo ntchito yonjake. Palitiana timalira usiku wonse. Inde. Ndekuti munthu amayisana gone. Usiku kutonthoza. Apomeko ndithu katwiksi kameneka azipasana mashift. Azithandizana. Komanso tu chikondi chimaoneka nthawi ngati imeneyo. Mwana wongobadwa kungona amayi okha. Nzija mwana kungothapo 3 weeks kungofika bambo mwana umangolira. Ifo jani sako adziwa bambo. Kuwaopa. Mphaso imeneyi ilandiridwe onse ndi mtendere. Ndikuti bambo aliso ndi mtendere. Koma tu zimene zitu zikuchitika pakali pano lamulo linapereka nthawi. Sikuti olemba ntchito akungophinjidwiratu yayi. Zimene zichitika kamozi pa zaka zitatu. Osati chaka ndi chaka achaka chino paternity chaka cha mawa iyayi. Komano isi chikhalidwe basi kukhala amene makhalira. Pali zina sotu umaita kuyembekezera kupanga plan. Ndi lamulo likuti chani pamene mwina zachitika mangozi kuti chaka chino tinapempha. Ndi chaka cha mawanso talandiraso ndaliso. Satilola kupita kapena zimayenera kukhala banja. Akulola ndi kupita. Koma ndiye kuti no sikhala iya ulere itukamba pa iya. Mtendere wa ulere uyayi umene usukhalapo ndi kuti kumphano uyo olemba ntchito. Inu mzimayi apite chaka chino miyezi 3 ku leave. Zaka miyezi makhapo 12 pa chaka. Ndikula kugwira ntchito miyezi 9. Chaka cha mawa apitenso. Ndoti miyezi 18. Chaka chinacho apitenso. Miyezi ndoti 12. Miyezi 9 imene yoyo. Ndikuti pa chaka zaka zitatu ndikuti no wagwira ntchito zaka ziwiri zokha. Ayi ndikuti so employer uchatimupha. Etimpweteka. Nde mungoganizira zokuti no ntchito za masiku ano zina zimatha za contract. Ndi contract ya 2 years. Ndiye maternity leave yachitika choncho. Ndikuti employer tumapweteka. Ndifokera mulo likuna zoti yayi zimene zichitike at least pa zaka zitatu kamozi. Tikudziwa padakalibe zokambirana zokuti iyayi zichitika mwina kawiri patatu koma tikukambira zakuti no lamulo limene likugwira ntchito pano lotani. Ndedzimatani no ukakhala kuti walakwitsa choncho kwa iwe ogwira ntchito. Akulola kuti upite koma ndikuti sungamalandire ndalama. Ukhala ngati wapita kwa unpaid tu kumeneko. Ikangara unpaid.
chifukwa zikumveka zimene ukachitazo ukasamalira mwana koma usamupwetekeretu employer ndikuti ukapuma ndithu zimene zikwa onse bambo ndi mayi omwe bambo ndi mayi omwe oho chabwino nkutheka kuti mangotipeza kumene mukuona program ya malamulo akutinji lero lino tukambirana Employment Amendment Act number 17 ya 2021 ndipo nkhani imene takhazikikapo kwambiri ndi nkhani yokhudza nthawi imene mzimayi akuyembekezera nthawi imene mzimayi akuyamwitsa tikunena mzimayi wapantchito malamulo akamba zotani zokhudza ntchito yake komanso zokhudza awo amene amalemba ntchito ndili ndi a George Matipwiri amene ndikunikira nawo nkhani imeneyi tikabweranso timve kuti kodi pali zilango zotani zimene lamulo nakhazikitsa pamene mbali ina yaphwanya lamulo limene ndiraninso tikupita ndi programu yathu ya malamulo akutinji ndipo tili ndi a George Matipwiri tukambirana nkhani yokhudza lamulo la Employment Amendment Act number 17 ya 2021 takhazika kwambiri pa nkhani yokhudza nthawi imene mzimayi akuyembekezera komanso akuyamwitsa lamulo lukamba zotani ndeti nati tipitirire ndi kukamba kuti kodi pamene uyu olemba ntchito bwanayo sakutsatira zimenezi ndi chani chimene chimachitika pali zambiri zimene zimachitika pali zilango ndithu ngati zimene zisizikusatidwira ndiye kuti uja wolembedwa akhoza kupita kamang'ala ku bwalo la milandu okay chifukwa tu zimene zizi ngakhale malamulowa akunenetsa ndithu kuti ngati munthu kampani sikutsatira zimenezi ndiye kuti ndithu pakuyenera kukhala zilango zake okay zilango zimenezi zimene zilipo nzokuti pamakhala chindapusa chimene bwalo limatani limanena kugamula inuyo tikupaseni kuti mupereke 5 million kuti zilango ndithu imapita kuti 5 million imeneyo amampatsa uyo dandaulayo kapena sono kuti likagamula likwenda kukhala kuti chipepesero chopita kwa ameneyo chabwino siwala kulidwa ndi ameneyo ndikuti kuti zina zikwenda kupita be kuboma ndithu sizingalephere sonko wake sizingalephere sonko sulephera koma amene ndithu apepesedwe komanso tu nkhani siyokhayo yokuti no mzimayiyu akupepesedwa nkhani ndiyokuti no inuyo ngati akampani mbiri yanu yokhala yotani alipo masiku amene amafuna kukhala kupanga business ndi kampani imene ikuzunza wanthu inu mzimayi watoperatu mukumugulisa 6 to 6 zitheka ena abwera zagule malonda pamenepo ayi pachifukwa chimenecho ndikuno pamakhala zilango zina zimene zimabwera mwanseri sopano indirect komanso kuti mwina azimayi azopa kufunsirako ntchito ndi anthu aziti atidzipita kupanga business ndi kampani yomwe mangopanga za abambo basi ayi ndikuti zinthu zavuta pamenepo ndoti wani business sitheka chifukwa makastomala asiya kubwera pamalo pamenepo komanso amayi mwina ndamene amagula zinthu zambiri mwachitsanzo mukupanga zinthu zimene amagula amayi ndi amayi angomva kuti komatu kampani imene kupangirani zinthu izizi imazunza amayi ayi ndikuti basi business yatha ndithu pamenepo komanso tu ngakhale aunduna amayendera kumaona kuti no zinthu ngati zimene zikuchitika amayendera muti kandi chikhulupiriro kuti makampani mumulika chipinda manena akaja kokuti pamene mayi akuyamwisa kuyika ka office kake kuti adzipita nzokayikisira kuti zimene zozili pena paliponse malamulo likunena kuti kuzono pazikhala so sizi lamuloli mukaliona bwinobwino sili kunena zokuno mumange ayi koma kuti pakhale chifukwa mukhuzipeza kuti nthawi inake kulibeko amene ali mpakati choti mukhalire ndi chipinda koma nchisunga njani koma nthawi imene mukudzozero nyengo ili chonchi pamodzi pathu pano
onesesani kuti no malo amene wati alipo kandi kumaini kandi kuti alipo ndithu malo amenewo chifukwa malo amenewo cholinga chake nchokuti no pakhale privacy pakhale chinsisi nthawi imene mzimayi akuyamwisa mwana komanso akhale malo amene ali opanda ziphinjo kumwanayo basi. Chabwino mwina mu mphindi zimene zatsalazi tikhoza nkuwunikirapo nkhani yokudzano general leave mwina nkhani yopumayi anthu ambiri sayimvetsetsa kuti nkofunika kuti munthu pamene kugwira ntchito udzipuma. Mayi kupuma kapena annual leave njofunikira kwambiri. Wani ndi lamulo, okay? Magawo wake gawo 44 la Employment Act linanena zokuti amene akugwira ntchito pamalo ngati akugwira ntchito masiku asanu pa mulungu azikapuma masiku osachepera 15 pa chaka. Amene akugwira ntchito masiku asanu ndi limodzi minimum yoti akapume 18. Cholinga anthuwa akazitolere. Ndipo ubwino wake tuwa zimenezi si kwa employee yekha kuti akapume akazitolere ayi, komanso kwa employer. Mukamaona ambiri mwina avulala pa ntchito kuti mukafufuze mupeza kuti samapita kokapuma. Akatero ndi kuti wani milandu ikubwera chifukwa mukangokumana ndi katswiri wa za malamulo amene wazindikirapo waonapo kuti apatu anthu samapuma alowa pomwe kuti negligence ito imene chifukwa udindo wopitisa munthu kuti akapume pa ntchito anausiya kwa wolemba anthu ntchito. Inde amati Mungu kambirana ndi munthu uyu koma ngakhale tsiku loti munthu apite ku ntchito kokapuma amayenda kulilemba ndani ndi uyu amene akulemba anthu ntchitoyo pagawo 45. Munthu ndithu akuyenera kukapuma pazifukwa zimene ndafotokoza si lamulo lokha koma ngakhale productivity ya munthu ndi ukankha kuti watopa ndi kuti basi umapita mu office mu yomwe kangogonamo ntchito osayenda. Chabwino mwina mumaliza ndi mawu otani pa nkhani imene takambirana lero china chake chimene mwayiwala olukungu akumbutsa anthu chabe pa zomwe takambiranazi. Kutsendera ndilankhule kuti lamulo ndi lalikulu loti tizilitsatira. Lamulo limene lili lokuti azimayi azipuma azipasidwa nthawi yophwekerako, azibambonso azikasangalala nawo nthawi imene mwana wabadwa, komanso kuti anthu azikhala ndi mpata wopuma kuti azitolere pa ntchito ndi malamulo. Komanso amathandizira kuti pamalo pa ntchito pasakhale kutopa nthawi imeneyi. Komanso tizindikire kuti zonsezi sizikungobwera iyayi, zikuchokera komwe ku lamulo lathu lalikulu la constitution limene anachita kunena kuno pazikhala dala lochitika kuti malamulo azipangidwa kuti azimayi ndi azibambo pa ntchito azigwira momasuka komanso mofanana. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwanji kwa lero tilekere pamene pakucheza kwathu ndi a George Matipwiri omwe ndi katswiri oyang'anira anthu pa ntchito komanso kayendetsedwe ka ntchito. Mu programu yathu yalero amalamula kuti njiwowa amatiwunikira nkhani yokhudza Employment Amendment Act number 17 ya 2021. Tinakhazika kwambiri pamutu okhudza nkhani ya malamulo omwe alipo kwa mzimayi wa pa ntchito amene akuyembekezera komanso akuyamwitsa. Tinakamba konso pang'ono za kufunika ndithu kopita kutchuti pamalo a ntchito. Ine mwayi mtumodzi ndathokoza mnali pamenepo. Tidzakumanenso bwanji tsiku lina mpaka imene ya malamulo.